Ҫурла уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче хула администрацийӗ пурне те велосипедпа ярӑнма йыхравлать. Пирӗнпе пӗрле педаль ҫавӑрӑр велочупу каҫхи 8 сехетре пуҫланать. Велочупу маршручӗ республика лапамӗнчен пуҫланать. Хуламӑр тӗп урамӗсемпе иртет. Ҫеҫпӗл Мишши скверне кайӗҫ, унтан Вырӑс драма театрӗ, Спартак стадион Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ патне ҫитмелле пулать. Финиш республика лапамӗнче. Велочупура мала тухакансенчен вуннӑшӗ ятарлӑ парнесене тивӗҫӗҫ. Чупӑва хутшӑнакансене хӑйсен тимӗр урхамахӗсене ятарлӑ ҫутӑ хатӗрӗсемпе илемлетме сӗнеҫҫӗ. Кунта килекенсен кашнинех историлле, хӑйсем тӗллӗн ӑсталанӑ модельсемпе, ту ҫинче ярӑнмалли спорт велосипечӗсемпе паллашма май килӗ. Парада йӗркелекенсем ҫутӑ театрӗпе фаер-шоу, рок-ушкӑнсем пуласси пирки пӗлтереҫҫӗ.